Ma thiec ɛmɛ go̱o̱r wä bä la nhiamdun yɛn my fellow Gaa-jiök diaal. Kä city ni kiɛn da̱ŋ rɛw kä county ni kiɛn da̱ŋ rɛw. Wulaŋ kɛnɛ Nathir. Wuni gaat. Yɛn nɛy te di̱t tɔ ŋot tɔ nhiamdiɛn kä gaat tɔ tɔ. Yɛn kuäär Wa̱i̱ Ɣam tɔ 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 te kɛ riet tɔ. Wuni save life. Canɛ life save dhɔl. Canɛ life save ŋuɛ̈tni. Save life. Mɛn yiëëth kɛ yɛ ɛ kumɛ Jinub Sudan mi tekɛ yi equipment ni diaal ɛ kɔk. Nɛmɛ ɛ technology world. Mi luni ɣöö everything. Jälɛ kɛ dec. Mi wä gua̱a̱k ko̱o̱r. Mi la yɛn gaa guic ɛ kɛn drone diaal ti kɔn tin la na wi̱i̱ a nɛn kɛ kɛ mi la ya wi̱i̱ a bok kɛ ri̱i̱n ya lɔn ɛ yɛn i̱ ŋuɔ. A ɣöö tëëkɛ drone tia̱a̱ kui̱ yɛn ŋän ti la ja̱k ɛ wi̱i̱dun bia ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ kɛ diit. A jɛn drone nɔmɔ. Ko̱ŋ ker cär nan dee wä mamidi. Kä mɛmi dee wä mamidi. Ɛ ɣöö ti na wanɛ bɔ. A jɛn ɣöö ca ram te mac ca nɛn a drone. Drone is occupying, is patrolling the Eastern Upper Nile mɔ kɛɛliw. Kuɛ Maiwut patrol. Kuɛ Lɔŋɔcuk patrol. Kuɛ Malual Gaweth patrol as well as Jukɔw. All the way down to Nasir and Wulaŋ and then to Baliet. Mi la ya wi̱i̱ a bok ɛmɛ ɛ ɣöö ca drone ca jäkä nhial cia jɛ kulɛ ŋa̱c i̱ there is the drone. Bia ŋa̱cni ɣöö kɛ kɛn diit ti ŋuan ti kɔn ci piny thiäŋ rolan. Cia jɛ ŋäc. Wuni save life. Ŋuɛ̈tni save life mɛ yiëth kɛ yɛ mɛ ɛ kumɛ. Bia cɔl i̱ ja̱ŋ ala thok ɛ bia cɔl i̱ ja̱ŋ wuni ciɛ ja̱ŋ. Ɛ kumɛ Jinub Sudan. Ɛ South Sudan People Defense Force. Ɛmɛ yiëth kɛ yɛmɛ. Riet ɛmɛ mëë dal jal a Riɛk Macar i̱ yiëth na kɛ ja̱a̱ŋ. Kä yɔ ba wä rɛc i̱ yɔ. Bɛ wä lar i̱ yɔ kumɛ Jinub Sudan cɛ nɔmɔ cu duɔth wi̱i̱dan. I̱ yiëth na kɛ ja̱a̱ŋ i̱ kam nath kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ mi tekɛ uniform South Sudan. Ci yiëë ni yɛn kɛ ja̱a̱ŋ. An dee jɛ tekä kuac luaak thua̱a̱n ɛmɛ pay naŋ thi̱n ɛmɛ bun a kɛ deth kɛ pan ɔ kɛnɛ pan ŋäcɛ kɛnɛ dee yɛn thi̱n ca nyɔk ɛ dhieth dhɔr ala cɔal kɛ Wulaŋ. Gaat Nuääri a rɛydɛ, gaat Tɛ̈r a rɛydɛ, gaat Ja̱a̱ŋni a rɛydɛ, gaat Cayni a rɛydɛ, gaat Bär a rɛydɛ mi kui̱ yɛnɛ. But lɛ yɛn ɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ bä kɔn ɛ tial ɛ kulɛ te kui̱ kum anyway. Ci yɛn gɛpɛ ciɛt ɛ ɣöö tëëkɛ mac wiɛth thilɛ mac ci yɛn gɛpɛ ciɛt about it. But my message dee kä yɛ jɛ nɛ dhɔl. Save life. Save life. Region dan ɛmɔ mɛ cɔal kɛ kuac luaak thua̱a̱n kɛ nɛ Wulaŋ ɔ. The chief of staff, the military chief of staff, Paul Neng. But ɛ kä Wulaŋ pan kɛ Sunday. Kä liɛŋä jɛ bä cɛ but kä kuac luaak thua̱a̱n ɛn walɛ. Dee jɛn ca dieth kä kuac luaak thua̱a̱n, to tell you the truth, dee jɛn ca dieth thi̱n kɛ riey nhial. Kɛ riey nhial te rɔɔdɛ lo̱cni kä ŋuan kä Wulaŋ. Kä ci riey nhial rɔ lo̱cni kä bäkɛl kä Nathir. Cɛ wi̱c ya̱r a di̱t wändan cɛ wä wä pa̱a̱y all the way a wäni kä wun ki̱i̱r. Bun a kɛ deth a thi̱n, bun a kɛ deth a thi̱n. Ɛŋu? A wä chief of staff of South Sudan military jakä region. Bɛ tekä region kɛ jɛn juɔkä mɛ kɛɛliw. Giving the advice, giving the way ɛn an bi dee lɔ cäŋ kɛ jɛ. Kɛ wä dee jɛ te wä ya̱r a diw ca lɛl di ca jɛ juɔc raar kɛ ca yiëë kuoth thilɛ relationship mi gɔaa kɛ ɣal wec. The orientation ɛn dan ɛn jäl kɛ chief of staff. Cɛ lar wä ca bi lat gɔlä bi wä lat ɛn kɛ thokdä. Ɛn ciaŋä bi lɔ cieŋ kɛ ɣa̱li kä kuac lual thuan kɛ dec kumɛ Jinub Sudan. Ɛn ciaŋä bi lɔ cieŋ kɛ ɣa̱li kä Wulaŋ kɛ dec kumɛ Jinub Sudan. Tëëkɛ thaak ni da̱a̱rɛ wä ruac pan kä Wulaŋ. Kä wä peth Wulaŋ ɛnan kula wä peth commissioner ɛnan. A jɛn ɛ but ɛ kɛ duɔl pan kɛ intel, I mean kɛ intelligence diaal, military intelligence, athakär diaal. Kɛnɛ kuäär diaal tin tiɛni inɔ. Lät kɛn kɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ mëë gak kɛ na kä kuany lual thuan. Ɛ ɣöö dec puɔ̱nydɛ cɛ respect cä jɛ käm ɣa̱li. Mac jɛ nyin ɣa̱li cä kɛ lim agɔaa. Lɛl ɛŋu cä kɛ lim agɔaa. Mi ɛ jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɔ ci mëë ca ŋa̱c jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɔ. Yɛn bia yi go̱r ɣöö bia relationship bi gɔaa bia jɛ lɔ biɛl kɛ ɣa̱li. Ɛn ni mi yɛ ɣa̱l mi ci ben kɛ mac. Mi ci ɣa̱l ben kɛ mac i̱ ben yɛ ben dua̱c mac thilɛ yɛ cɔɔc bia rɔ defend. According to the Paul Neng. But ɛ kä Wulaŋ pan. Gat dee jɛn ca dee dhɔran kä region dan. Kɛ ɣöö ca ji̱ kɛ wa region dan a gua̱a̱p puɔth akä. A gua̱a̱p puɔth akä. A gua̱a̱p puɔth akä nakɛ general ni. Nakɛ dee ni thi̱n baaŋ. Ɛ nɛy ti ka̱n train according to the South Sudan military. Ca jek ɛ gua̱a̱th puɔthɛ kä. Kä ca jek ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn tekɛ nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ käny ti buɔ̱m buɔ̱m. Te gɛy na mi kui̱ yɛn ɛn ɛmɔ bä. Save life dhɔl. Ɛ ɣän ni canɛ life save. Dee jɛn ca deth kä Kuany Lual Thuan. Dee jɛn ca deth kä Wulaŋ. Wulaŋ kɛ 2014 mɛ ka̱p kɛ jɛ thilɛ dec mi ci duɔth thi̱n. Ɔ dee jɛn ca ku deth thi̱n ɛn wa ɛ wa lɛn ɛmɛ dee jɛn ca deth thi̱n. Dee ci tha̱a̱ŋ ɛ duɔth ni kä Yiëŋ, ci tha̱a̱ŋ ɛ duɔth ni kä mɛ ca cɔal kɛ Nyɛyɛn. Ɛn namɛ cɛ ko̱r kɛ liw all the way to ba liet dee dec. Mi wä yɛn wä yiëth kɛ jɛ puc ɛ bi yɛn ama thuk bi nɛmɛ ben, bi nɛmɛ ben. Ɛn tëë ca yɛ tim kä ca yɛ jiök pan. Dee jɛ ca nööŋ ɛ ciɛ jɛn dee jɛ yiëth kɛ yɛ wä ya̱r a diw kä ciɛ jɛn dee jɛ yiëth kɛ yɛ kä Nyɛyɛn, kä Dɔmɛ, kä Yiëŋ, kä Luɛɛl. A new face. A new face. Ɛn ni damɛ bɛ yi̱k ben. Kä yɛn thilɛ yɛ damɛ. Thilɛ yɛ damɛ yɛn gaat, thilɛ yɛ damɛ. Kɛ kɛn the same people te yiëth kɛ na wä ya̱r a diw. Kɛ kɛn yɛn wä yiëth kɛ na tɔ̱ bä kä Luɛɛl, kä Yiëŋ, kä Dɔmɛ. Save life dhɔl. Save life. Cuarɛ yiëth kɛ dec Junub Sudan ɛ ca naŋ kä region dan ɔ. Ɛ dec mi jäl kɛ yi kuɛmɛ ni diaal. Jälɛ kɛ drone mi curi kɛ nyith yio̱o̱k. Ɛn a wä tɛk pay yɛrɛ mɛ, mi la kɔn a lät kä America. A lɛ wä mi ci America ni yɔ, mi dec America. Mi cɛ use ti mi cakɛ lo̱k yɔ, mi cakɛ lo̱k la kɛ wä kok Uganda. Kiɛ bɛ kɛ wä kok nɛy di kɔ̱kiɛn la ka cɔal kɛ surplus. Kɛ ɣöö kɛn drone diaal dee ya kɔk kɛ 2013, 2014, 2015, 2016 dee ya kɔk kɛn tëë ci kɛn kɛ use kɛn America ni. A tämɛ ba bi use ni ti ci diɛni kɛ 2025. Ba tɔ diaal a tɔ ba kɛ cɔl surplus. Surplus a tɔ bi kɛn kɛ wä kɔak wi̱i̱ Africa ni di kɔ̱kiɛn. Te Uganda thi̱n mɛ kul tekɛ dee wi̱cɛ cɛ piny thiäŋ te South Sudan bɛ kɔk thi̱n wä. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn la liŋä kä liŋ li̱th cɔl kɛ surplus. Drone cärɛ kɛ nyith yio̱o̱k. Wilɛ region dan ɛmɔ kɛɛliw, kɛɛliw. Kɛ ɣöö bia ga̱a̱c inɛnɛ riey nhial ɛn duɔ̱ɔ̱r wëë na ŋa̱c ji̱ di kä Kuecar, wëë na jiäk di kä Wandiŋ, wëë na jiäk ni kän. Yes, there is the drone. Kɛ ɣöö ba yɛ confuse ɛ diit diaal ti kɔn tin wel nhial, wel kel, wel käät, wel jakɔk, wel riadɔl, wel mɛ la cɔal kɛ ŋo̱o̱k, wel mɛ la cɔal kɛ ŋu. Kä diit diaal tin ci piny thiäŋ kä Junub Sudan wel kɛ bia kä confuse. There is the drone there. Save life, my fellow Nuer. Save life, my fellow Gajiok. Ɛ ɣän ni save life. Ɛ nɛ wut kɛl mi la wut ciɛ kuek. Ruac jɛ ma daan thuɔ̱r kɛ jɛ. Kuɛ mac jɛ jɛn i̱ ca wä näk kä Luɛɛl kuɛ jɛ la nyuɔ̱th ma i̱ copɛ jɛ i̱ mac jɛ mɛ i̱ wa̱a̱ jɛ kɔ i̱ nak ɣän raan kɛ jɛ. Mac jɛ daan ɛ mac national security kä South Sudan. Mac jɛ mɔ ca duɔl kun thian wä detain kɛ jɛ. Mëë ca jek jälɛ kɛ wä ruath jɛ kä Jubɛ cäŋ ëëdan. Ca duɔl kun thian the former commissioner of Nasir County ca wä detain mëëdan. Kɛ jɛ ca jiök mac ɛmɛ jiök yɛn ni. Mac ɛmɛ cäŋ ni ɛn dee yɛn cal kɛ dee South Sudan jɛ tekɛ jɛ ɛ duŋ national security. Where do you get that from? Nɛnɛ wut mɛndan copɛ jɛ kä ruacɛ inɔ i̱ ɛ wut ciɛ kuek. Mac ɛndan ni ɛ ɣöö ciɛ nyoth ba drone ba jɛ jäkä ji̱. Ba jɛ jäkä ji̱. Ɛŋu ci yɛn nyinkun ti gɔw ti cia jek somewhere, ɛŋu ci yɛn kɛ keep duël ɛmɔ, ɛŋu ci ruacni yɛn kɛ thukkun ɔ? Ɛŋu ci ruacni yɛn kɛ thukkun ɔ? Kumɛ naan ba jɛ ɣurɛ ba jɛ jek min ma pi̱i̱. Mac ɛnaan ca nhɔk ɛ kumɛ Jinub Sudan i̱ bɛ tekɛ ɣa̱l i̱ cäŋ ɛ jɛ ciɛ ma yɛ la liŋ ɛ gɔaa. Mac ɛndan ba go̱rɛ ba jek mac ɛ guic ɛmɔ ciɛ lo̱k kumɛ jɛ kɛ lo̱k mi jiäk ɣöö nɛɛnɛ jɛ. Kä ji̱ ɛ ci rɔ cɔl ɔ ti kä Wandiŋ. Kä diɛw yɛ ti kä Wandiŋ ti somewhere in that Sobat. Mac ɛ guic ɛmɔ lo̱k jɛ lo̱k mi jiäk ɛ kumɛ Jinub Sudan. Ɛ duŋ national security. Nyinkun ɛŋu ciakɛ lɛ jaak bikɛ lɛ tɛtɛɛk ɛmɔ. Di yɛn yiëth kɛ kumɛ Jinub Sudan mi ci region occupy ku yɛn mɛc ti cia näk kä kɛ ku yɛn kɛ lɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ nyuth yɛn kɛ kɛ. Ciɛ mëë cia kɛ nyuth cäŋ ɛ dan kɛ thɔr biɛl ɛ da̱ŋ dɔk lɛ kɔn cia jɔkdiɛn moc kɛ mɛc. Kɛn yɛn gɔakni kɛ yiër ɛnä. Ni ɛnɛ mɛ ya bä wä kuany ni kä Makal ba wä kuany ni kä Yiëŋ ba wä kuany ko ya kɛ ɣɔak yiër ko ci riey nhial cɛ ni kɛ nyith yio̱k. Ŋɔth ɛ lɛ lun kɛ kɛ. Save life. Save life, my fellow Nuer. Save life, my fellow Gajiok. Please save life. Cuarɛ yiëëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Chief of Defense Force mi cɛ ben kä region dan ɛ dan. Dee yɛn ɛ kui̱c yɛ dec mi ni̱ni bi ben kä region ɛmɔ. Ɛ dec ɛn pɛny ni liɛl. Dec ɛn pɛny ni liɛl cɛ piny thiäŋ kɛɛliw. Kɛ ɣöö chief of staff of the military kä South Sudan cɛ cop kä region mi la cɔal kɛ Wulaŋ Diw Ga̱a̱c Kui̱ Bo̱th. Kä ca ŋa muc kɛ information mandan bä a ɣöö i̱ cɛ cop kä Kuac Luath Thuan. Ɛn ŋa̱c yɛ bɛ wä kä Kuac Luath Thuan kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. But a ɣöö cɛ cop kä Kuac Luath Thuan ka̱n a ŋa̱c ɛ gɔaa ka̱n a confirm a la ɣän but thil liɛŋ ni jɛ. I̱ cɛ cop kä Kuac Luath Thuan kɛ ɣöö cɛ lar i̱ bɛ wä kä Golden County of Wulaŋ. Bɛ puɔth ɛn te kä Golden Wulaŋ bɛ wä ruac, bɛ wä ruac, bɛ kua̱r kɛ bɛ kɛ wä ruac. Kɛ ɣöö ci bi wä ruac ni jɛn yɛ dec kɛɛliw bi ruac ni jɛn kɛ kɛn dhubat diaal ni kɔn, dhubat diaal ni kɔn tin kap kɛ dec. Bɛ kɛ lar i̱ wä yɛ mi lɔc cäŋ kɛ ɣali kɛ dhubat, I mean kɛ ɣali kɛ dec. Bɛ wä rɛ̈ni kä Jɔkɔw. Bɛ wä rɛ̈ni kä Pagak gua̱a̱th ti dec mi thi̱n ɔ. Kä bɛ wä kä Maiwut kä bɛ wä kä dhɔr mi la cɔal kɛ Lɔŋ Cuk. Tëëkɛ juɔk kɛɛliw. Juɔk bɛ tim. Kä jɛn thok ba, I mean, kä jɛn jɔk yiër thok bat ɛmɔ. Kä jɛn Eastern Upper Nile ɛmɛ bɛ tim. Kɛ ɣöö ca jek ɛn Eastern Upper Nile a gua̱a̱th puɔth ɛ kä ɛ nɛy ti ka̱n ŋiɛɛc ti cɔal kɛ White Army. So bi government yi̱k deal kɛ kɛ in the hard way or in the easy way. But mɛn kɛn bä raar kä ruaadɛ ɛ ɣöö ka̱n a lar i̱ ba yɛ wä disarm. That's it. Cu ɣöö ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ mi wä yɛn kɛ wä approach, a puc a bi yɛn kɛ wä approach. Kɛn dec kumɛ Jinub Sudan a tɔ̱ gua̱a̱rdiɛn a ciakä jek thi̱n ɛmɛ wä yɛn kɛ approach. Oh yes. A ko̱r mɛ bi liɛl pɛny. Third life. Nɛmɛ cia bi la luɔ̱ŋ a tämɛ kɛ ɣöö cɛ ɣöö ni kɛ tuɔ̱ŋ a diaal. Dibab kɛ nɛ tɛk ciɛr kɛ mɛ la cal kɛ wulit kɛ drone kɛ yunamɔ kɛ thor biɛl a diaal cärɛ kɛ nyi̱th yio̱w. Mɛ gat rɛ kac kac inɛnɛ i̱ tëëkɛ gath mi ca wä lot, gath ɛn ca deth kä Kuac Luath Thuan. Ɛ gath mi dee tɔt thi̱n kä dɔr a mac thi̱n. Dee ɣä wel kä dee ɣä buur kɛn dibab ni diaal a kɔn. Gath mi dee wä nööŋ a bär miɛlɛ kä ma tar Gak Guaŋ ca cäŋ ni gat dämaarä kä kɛ jɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in lar kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔ in ɛmɛ ɛ my warning, ɛ my advice kä yɛ yɛn gaatkä yɛn dämaari. Mi tëëkɛ di̱t tiarɛ idun ɛ puc. Yɛn di̱t ɛ tɔ luekä gaat Gaa-jiɔk. Ɛ Kuac Luath Thuan confrontation a ca wä nyɔk ɛ kɛn. Yɛn di̱t ciɛ lɛŋ ɛ tɔ mi ti yɛn thi̱n. Ŋäc yɛn ɛn Wulaŋ thilɛ dec mi cia yiëëth kɛ jɛ mëëdan. Ɛ tämɛ mi wä yɛn a wä go̱r ɛ puc i̱ bia dec in da̱a̱n ɛ ci tɛt kɛ kɛn däkni diaal kä puɔk kɛɛliw mɛn ci Wulaŋ thiäŋ ɛ cɛ thiäŋ. Mi wä yɛn a wä confront. Do not do that. Cuarɛ jɛ, cuarɛ jɛ confront. Kɛ ɣöö bi lɛ ŋuäni lia̱a̱ ëë ci wä kɛ pay diɔ̱k kɛnɛ lia̱a̱ rɛy pay ŋuan ɛmɛ. And we don't want that. Leave South Sudan military alone. Kä tɔɔni diaal ti la tɔɔni rɛkni Jinub Sudan. Leave them alone. Rɛwdɛ kɛ yɛn mathɔr ti la rɔɔdiɛn a cɔɔli man dapä. Man ni dapä. A duɔɔr kɛ yɛn man ni dapä ti kiɛn kɛ ti lɛlɛ lɛ del guɛc kä social media di. Kɛ yɛn man ni dapä ti kiɛn man gatdä man dapä. La sɛth ni la ci man dapä puc ni gatdä wä li̱wni. What kind of man dapä are you? Yɛn ti ci riaŋ kɛ ci kɛn ti ɛ ti yɛn kɛ thuk ti ci thuk lony. Ti yɛn kɛ thuk ti ci thuk lɛ a yual lony. Kɛn ɛ kundhur kɛ kuŋɛk kɛ bɛɛr. Nyuri thar cɔl, nyuri thar cɔl social media kädu. Ku gaat ti kui̱ci thil i̱ gat rɛydiɛn ku kɛ puci wiaa liɛwɛ. Hiɛ yɛ wa näk a kumɛ Jinub Sudan. What kind of man dapä are you? Kä Australia. What kind of man dapä are you kä Canada? What kind of man dapä are you kä ŋa̱t kä Europe kiɛ kä United States of America? What kind of man dapä are you? Kä thil i̱ gat mi bi li̱w. Yɛn cia dee jiɔkni kɛ dhol ni cuarɛ kumɛ i̱ cuarɛ jɛ approach. Dee yɛn jiɔkni kɛ puc ɛ wen ɛ nɛ wiaa yiëëth ɛ kɛ kɛ. I̱ kuoth ɛ thi̱n kuoth ɛ diɛn ɔ. Ji̱n mi ŋäc ji̱ mi jiääk ɛ ŋäc ji̱ mi jiääk kä jui̱ thi̱n. Ci kuoth diaal luäk rɛydɛ. A bi yɛn rɔ cɔɔl kɛ yɛn man dapä ku yɛn la man dapä di. Cikɛ yɛn man dapä kɛ yɛn too dangerous kä gaat tin cia dap. You are not any more than man dapä. If you are pushing these children, kä wä bikɛ wä li̱w. Cikɛ yɛn man dapä gaar nyiti. You are too dangerous. Aŋu dee riaŋ ci kɛn kä yɛ yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ a di̱t ɛmɔn kɛ jɛ nyiamaar. Aŋu dee yɔ̱ŋ, aŋu dee riaŋ kundhur kä yɛ yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ ɛmɔ. Aŋu dee riaŋ lɛ̈ɛ̈l a cual kɛ bip, aŋu dee rɛy a yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ ɛmɔ. McDonald kɛ nɛ Chinese kɛ mɛ la cual kɛ Burger King kɛ mɛ la, ca lac kä nyan ni nyin yɔr nyɛ wuɔr ba jal pal. Gar aŋu cu riaŋ liɛl ɛ pɛny nɛn ɛmɛ. Aŋu cu riaŋ liɛl ku pɛny ɛlɔ̱ŋ nɛn ɛmɛ gar. Ɛ riaŋ mi ŋäth liɛl ɛ ci liɛl ku pɛny nɛn ɛ kä man ɛ dapä. A jiök ɛ gaat i̱ wiaa yiëëth ɛ kɛ kumɛ mi tekɛ yi kumɛ ni diaal, you mother sucker. Huh? Yɛn Kɛn nɛy den dee ku la thol i̱ yio̱w mi cikɛ wä ko̱r kɛ talimadiɛn. Dee kɔn ku la thol i̱ yio̱w dee ku la wi̱i̱ a tuɛtkɛ. Kä jiök yɛn kɛ gat kä a cuarɛ rɔ nyɔk kɛ wä ko̱r ba yɛ wä thuk nɔmɔ ɛ kumɛ kɛ kɛn a dee yɛn kɛ lat. But you are not doing that. However, you are pushing the children. Tiɛ ti dap kɛ kɛ 2005, 2006, 2007, a thil 2008 and 2009. 13 years old, 14 years old, 15 years old. Ti kɛn kuɛn. Kä yɛn kɛ yɛn mandapä. Kɛ yɛn mandapä mɛn diɛn ɔ. Mɛ cia dapä la yɛn a cɔt a bɛ thar an luɔth ci ri kɛ thar nyal ɛ ja kɛt a dhol i̱ ciɛ ŋuan ɔ i̱ liɛl nyal bɛ yɔn kɛ bɛ la luɔth i̱ liɛl gat kɛ paa. Lac kɛ nyal diɛn nyin yär nyɛ wäär ban jal pay dhuɔr i̱ cä ta̱a̱dɛ kɛ nyär pua̱t ma kuɛɛ. Mi gat kä tɔŋ liɛm nyär bul bul nya cuat nyär lul tuac dɔ yo. What kind of mandapä are you? I'm sick tired of you sitting down into your social media in your house talking bullshit, pushing children to die. Nyatɛr kɔŋ te jɔwdu cä liŋ nyamat, thank you very much. Thank you very much nyatɛr kɔŋ. Ɛ jɛ ram a la, ɛ jɛ ram a ŋäc gat ɛnɔmɔ nyamar. Ci ruac a la ɣöö ŋäc yɛ thuɔ̱k ɛ puc ɛ ɣöö ci dholi dee wä kä danger. Kä thilɛ kä damɛ. Thank you nyam mi gɔaa. Thank you nya wec gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. Thank you nyatɛr kɔŋ. Ci lɔcdä tɛɛth thä message du cä video du cä guic. Jiɛth ni lɔcdu kɛ ɣöö li̱w gaatku. Ken yɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ wiakɛ. Ku lat ni ɣöö gaat dee kɛ wä ko̱r kä thilɛ kɛ dɛy kä thilɛ kɛ mɛc kä thilɛ kɛ damɛ. Gaat dee kɛ cuath ko̱r kɛ dec mi jäl kɛ i̱ kuämɛ ni diaal. Ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛnan ɛ dee gaat dee kɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ci ruac ɛ ji̱n mandapä absolutely 100% nyatɛr kɔŋ. Thank you very much. Ci lɔcdä tɛɛth. Yɛn mandapä diaal mɛ ca lat ɛ nyatɛr kɔŋ guɔ̱ɔ̱rɛ ni jɛ. Cuarɛ puc ni gaat yɛ gaat li̱w. Kä nyatɛr kɔŋ wä mɛ ruac ɛmɔ puc thilɛ jɛ gat thɔŋ mi, but ŋäcɛ dap ŋäcɛ ta̱a̱dɛ. Ce̱tkɛ yɛn mɛn diaal ɛ thil gaat thɔŋ mi tɔ kä pushing your children to war. Ri̱wdiɛn kɛn diaal kɛ peknikun. Cikɛ käckun. Kä cikɛ gaat rɛwdɛ kä yɛ. Kä cikɛ gaat diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä yɛ. Gaat ŋuandiɛn. Ɛmɛ ti kɛ gaat da̱ŋ wäl kɛl ji̱n ciek ɛmɔ. Gat ɛmɔ jɛn gat ɛ wäl rɛwdiɛn mɛ yieth kɛ kumɛ ji̱n ɛmɔ Sudan. Let us not push our children to fight with South Sudan People Defense Force military. No. Bä ji̱ la̱t tɛ̈th lɔaac nyatɛr kɔŋ. Ci lɔcdä tɛɛth nyɛ wec gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. I like the way you put it. I like the way you categorize every damn thing. A wä gaat ci wä ko̱r kɛ tetkiɛn. Nyatɛr nyamar kɛ kɛn gaat tëë yieth kɛ wä ya̱r a diw kɛ kɛn the same kid tëë wä yieth bä. Kä luɛɛl kä dɔmɛ kä yiɛŋ ɛn nyɛ yɛn. Kä kɛn the same kid kä kɛn bia the same kid tɔ mi wakä wä nyɔk kɛ puc ɛ wä wiaa yiethɛ kɛ puɔth ɛ te kä Wulaŋ, wiaa yiethɛ kɛ puɔth ɛ te kä Kuac Lual Tha̱a̱n ɛ ca kulɛ dhi̱i̱t ɔ mɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ɛ cikɛ ben ɛmɛn ɛ chief of staff kä South Sudan. Nyatɛr nyamar duŋ ci video di ciɛ wä rɛl kä Kuac Lual Tha̱a̱n mɛn wä run kɛnɛ Wulaŋ. Nyamar mɛ yual riɛc nhial yual kɛ nyith yok. Yorɔ jɛ piny kä. Yorɔ jɛ piny kä nyuurɛ, yorɔ jɛ piny kä nyuurɛ nyatɛr. Dee jɛn ci liɛl piny. Let the mandapä around the world ti la cual kɛ gaat Nuääri kiɛ mɛn Kuac Lual Tha̱a̱n. Think twice before you say anything. Please. Think twice before you say anything. Yio̱o̱ku ti $20 kɛ kɛn ti gaat wä jiök kɛ tɔ̱ wiaa yieth. Yio̱o̱ku ti $30 cäŋ ci wä yɔr piny la 1000. Kɛ kɛn ti gaat wä jiök tɔ̱ wiaa yieth kɛ kɛn ti wä kɔk dɛy tɔ̱ni. Kɛ ɣöö ci yio̱o̱ku ci kɛ yɔr piny. Ɛ kɛn ti gaat da̱a̱ bakä wä näk kɛ kumɛ Jinub Sudan. No. I do not like that and I will never like that. Let the mandapä think twice before you say anything. I̱ wä gaat wä ko̱r. Gaat ɛ tɔ̱ mi wakä wä nyɔk ɛ cuec ko̱r. Kä Nathɛr ɛ nyɔk kɛ dec ɛ ci ben. Nyɔk kɛ cuec ko̱r kä Wulaŋ kɛ dec ɛ ci ben. Then kuɛ cu forget wä bi ɣɔw thil kɛ jiök i̱ banɛ wä jiäk cieŋ. Mi wä kɔn wä cieŋ ala thuɔ̱k. Bi ɣɔw thil gat kɛ jiök i̱ bi banɛ wä jiäk cieŋ. Bikɛ thuk ɛ bikɛ thiɛl ɛ raan. Tëëkɛ kɛn i̱ go̱o̱p in a rɛy kɛ thok nath. Kɛ thok nath nath. Excuse me. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn math jɛn guäär wä lath kä your attention dun. Mɛ rɛwdɛ ɛ wut ɛ la ruac jɛ ma cual kɛ Yien Wil Mayuak wala Yien Wil something. Ca page dɛ ca ja̱ nɛn kɛ bɛ la ruac ni jɛn. Ɛn walɛ cɛ gaat yio̱o̱k diaal cɛ ji̱ käny diaal cɛ kɛ lɛ challenge. Kiɛ ŋu jak liɛlun kä ja̱ ka̱p kɛ Wulaŋ ɔ i̱ kɛnɛ Nathɛr. Kä ruac jɛ ruac kɛ jɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ dho̱o̱l Pow. Cä ruac ci kɛ dho̱o̱l Bɛtiɛw. Cä rɛ kɛ dho̱l po̱w. Mi ɛ ji̱n dho̱l po̱w. Ɛn ni lɛl ilɛ jiɛɛn wër kä po̱w. Bikɛ lɛ wä jiök ɛn gat di wanɛ kɔɔr. Lɛl ikɛ lɛ päl kɛn ji̱ keny ti̱ti̱. Yieen yuak ma yuak walɛ yieen ŋu ma yuak. Okay. Kɛ ɣöö mɛ dual kɛ ji̱ mɛ ca peth dual nɛn kɛ. Ciɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ te lac thi̱n. Ciɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ cɛ ta̱a̱ dakɛ nyar pua̱t ma kuɛk kɛ nɛ min gat kä tɔŋ di liɛŋ. Nyar bulbul nya cuat nyar lul tuac dee jiök. Mɛ la liɛŋ ɛ nɛ jɔwdu mɔ. Ɛ ca peth du nɛn ce̱tkɛ peth ci bɛ rɔɔn kä social media. Kɛ ɣöö jɛ social media ya tuɔɔk ni kɛ 2013. Mëë ŋuɔ̱t ɛ kui̱ Riɛk Macar. Ɛ jɛn peth ɛn ɛmɛ. Ɛmɛn ɛmɛ yɛl ɛ jiɛɛn kä Riɛk Macar ɛ. Ɛ jɛn peth ɛn ɛmɛ. Ɛmɛn ma bi kɔp dhol. The truthful thing ciɛ bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Biɛ lak ti rɛy muɔth. Kä mɛ dualɛ mɛ leny ni mɛ la cual kɛ ŋa̱t. Mɛ leny ni rɔ car yieen ma yuak. Walɛ yieen wil ma yuak. Kä mɛ dualɛ leny ni rɔ car kä nɛ gur. Kɛ ŋa̱p rɔ kɛ dhɔt. Kɛ lik lik. Kä mɛ la yual kɛ kuŋɛ. Kä mɛ dualɛ ma leny ni kuɛɛt. Kɛ ɣöö lɛ kuɛɛt liɛl nyiman naath ɛ nɛɛni yɔ la yual cuŋ ni ŋuäk kɛ thi̱n. A ɣöö dee jɔk nyiman duec kɛ kɛɛt duec ca wä lɔcdɛ. Mi yɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n jakä gɔaa. Lakin bith cua cuot kɛ gatdä bä wä yuɔ̱ɔ̱r ŋuäk liɛl nyiman raar yala. La ri nyin i̱ ciök ɛ thiew ni kɛ ciök ti kɔn yɛ juɔk rɛy la ka wä la ka yur raar ma yɛ bɛ lɔk. La kɛ nyan i̱ yɛn yɔ̱ɔ̱r nyɛ wuɔ̱t ba jal pay dhɔ. Ji̱n ɛ täämɛ ci rɔɔdu jiök bä puc i̱ gaat i̱ ɛ gaat yiëëth kɛ kumɛ kä kɔc kɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Yieen wil ma yuak walɛ yieen wil something. Dee nɛy ben ɛ liŋ ni jɔwdu. Puc gaat ɛ kuäthi kɛ kɛn nɛy la cual kɛ gaat gaa jiök kuäthi kɛ. I̱ cia duɔ̱ɔ̱r paal. Ya wee, ya wee pal ɛn jaŋ. Ɛn gaat ɛ yeli wi̱i̱ rɔ ba ɛ bɛ guic ɛ kɛn. Lɛl ilɛ wä kä Pan Gak. Wër kä Pow. Wër kä Ayot. Lɛl ilɛ wä ruac kɛ tɔ̱ kɛ gaat Ayot. Kɛ ɣöö diɛɛk wä jɛ a ji̱n dho̱o̱l Ayot. Mi ciɛ ji̱n dho̱o̱l New Pan Gak kiɛ Pan Gak Gidim. A ji̱ ram kɛl thi̱n. Ruac ji̱ ce̱t kɛ dho̱o̱l Pan Gak ciɛ ji̱n Wulɔkä. Kä dɔ̱ŋ a ji̱n dho̱o̱l Bentiu bä maybe. Well, yɛn ji̱ social media diaal tɔ kɔn lat tekä social media. Tin kua gaat kuac lual thɔn gaat gaa jiök gaat ji̱ käny ku yɛn kɛ puc ti wuɔɔr. Lɛl a kɛ lɛ leave alone a kɛ lɛ rɛth lɛ ka̱n. Lɛl a la yɔr kä Pow. Lɛl a la yɔr kä Bentiu a gaat gaa jiök ti ci dec ben dhɔriɛn ti te ci ko̱r tɛr kɛ 2 month a kɛ lɛl alɔ̱ŋ. A gaat gaa jiök lɛl alɔ̱ŋ. Jɔwdun yɛn ji̱ social media diaal a kuɛ ka̱n kä Nyalel something. A kuɛ ka̱n kä Dɛn Tuaŋ Wulaak ɛn da̱a̱n. A kuɛ ka̱n kä dhol mi la cual kɛ i̱ Galuk Cuɔɔr Rɛt wala Galuk Cuɔɔr something. Mi la ruac rɛy thɔr biɛl. Lɛl ɛ ji̱ käny lɛ leave alone. Kɛ ɣöö cɔl yɛn kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛl ɔ. Lɛl ɛ la yɔr kä Pan Gak. Yɔarɛ, yɔarɛ kä Pow. Kä lɛl ɛ la yɔr rɛy lɔɔkä. Kiɛ lɛl ɛ la yɔr kä Bentiu. Lɛl ɛ gaat ji̱ käny ti ɛ kɛ lɛl rɛth lɛ ka̱n. Aŋu cia wi̱cdun diaal bä ka̱m gaat ji̱ käny ti la cual kɛ gaat jiök kɛ jɔmɔ aŋu? Kä nuɔ̱ɔ̱ri ka thi̱n, nuɔ̱ɔ̱ri Pow thi̱n, nuɔ̱ɔ̱ri lɔɔkä thi̱n, nuɔ̱ɔ̱ri Bentiu thi̱n. Ci nuɔ̱ɔ̱ri Pow ɛn tämɛ ka yiëëni kɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ i̱ bäkɛ kä Makal i̱ ba kumɛ da kɔn a gar gua̱a̱r ni kɔaŋ cuɔr a lɛɛ i̱ ba ben mac ɛ kɛn ɛ kɛn i̱ ba kɔ kumɛ ma tɛk kɔ i̱ ba kɔ luɔ̱c Riɛk Macar kɛnɛ tɛɛt. Wi̱c i̱ thiɔt dee tuɔɔk kä mi go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö ca kuäär kumɛ ca, I mean, ca kumɛ Riɛk Macar i̱ ca mac. Okay, ca mac a Pa̱a̱r Kol, Pa̱a̱r Kol ɛ Wulaak. Ɛŋu lo̱k yɛn wä bia Pa̱a̱r Kol yɔt, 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 yɔt mac ɔ? Mɛn dee la̱r yɛ yɛn ji̱ social media diaal. A wä ni kä ji̱n Nyandɔw wä mɔ mɛ te kä Nairobi wä wala ti kä East Africa. Leave ji̱ käny lat jɔɔr alone for this moment. A ji̱ käny a gaat jiök a kä lɛl a muɔ̱ɔ̱n. A gaatkiɛn tin ji̱ li̱w dɔɔr tin ka̱n ni kuny a kä lɛl kɛn kɛ la wä kɔlɛk. Ba kä kuny. I̱ yɛn ni ɛ kä rɔ nyɔk a wä ni ɛ rɛy mac ɛndan i̱ ɛ kä na̱kɛ kä ŋot gaat ka̱n kɛ ni kuny. Are you kidding me? Ji̱ social media. Huh? Leave gaat jiök alone this time. I'm sick tired of you and I will remain sick tired of you until you change the channel. Change the courses. Ji̱ Pow yiëth kɛ kɛ kumɛ wiakɛ. Lɛl ɛ kä la wä com. Wiaa inɛ. Wiaa inɛ. Kɛ gaa jiök cikɛ cuuc. Cikɛ cuuc kɛ yɛ. Kä yɛ la nuääri tɔ. Kä yɛ la nuääri tɔ. Yɛ buar nuääri woc. Ɛ bä la bä la bä la. A jɛn ɛ ti yɛn thi̱n. A jɛn ɛ ti yɛn thi̱n. La dholi a ŋäcni ɣöö nɛ nɛ ti lät kɛn kä gul kɛ la ni yɛn ka̱a̱cni. La yɛn kac mi buɔy mi pɛt na raal la ni kɛn a nyat puɔt ma kuɛ mi ti tha̱a̱nɛ. La yɛn na kac kɛ cäŋ dɔ̱rɛ bä. What wrong with these people?